Absolutely. Completamente, totalmente. Estoy completamente segura de que no va a venir. I'm absolutely sure he's not coming. La comida en aquella fiesta estaba totalmente asquerosa. The food at that party was absolutely disgusting. Tenías toda la razón sobre él. You were absolutely right about him. Almost. Casi. Casi se me olvida. I almost forgot about it. Ya casi hemos llegado. We're almost there. Ya son casi las 8. It's almost 8 o'clock. Terriblemente. Expresa un alto grado. Awfully. Terriblemente. Expresa un alto grado de algo. Lo siento muchísimo. I'm awfully sorry. Mi abuelo es terriblemente olvidadizo. My granddad is awfully forgetful. Hace muchísimo frío fuera. It's awfully cold outside. Barely. Apenas. Casi no llegamos. We barely made it. Apenas podía mantener los ojos abiertos. I could barely keep my eyes open. Apenas podíamos ver. We could barely see. Completely. Completamente. Totalmente. Del todo. Te invitaría a una copa, pero estoy completamente pelado. I would buy you a drink, but I'm completely broke. Me temo que no he sido del todo honesto contigo. I'm afraid I haven't been completely honest with you. Es una historia totalmente distinta. That's a completely different story. Deeply. Profundamente. Expresa un alto grado también. Lamento profundamente haber rechazado esa oferta. I deeply regret having rejected that offer. Sam estaba profundamente herido por tu comentario. Sam was deeply hurt by your comment. Inma y Sergio están profundamente enamorados. Inma and Sergio are deeply in love. Enough. Suficiente o lo suficiente. Bastante. No he dormido lo suficiente. I haven't slept enough. ¿Los niños han comido suficiente? Have the kids eaten enough? Si estudias lo suficiente, aprobarás el examen. If you study enough, you'll pass the test. Enormously. Enormemente. Enormously. Enormemente. Él tenía muchísimo éxito. He was enormously successful. Estaba enormemente aliviado cuando escuché las noticias. I was enormously relieved when I heard the news. El tío de mi vecino es enormemente rico. My neighbour's uncle is enormously rich. Completamente. Entirely. Completamente. Enteramente. Del todo. No estoy completamente segura. I'm not entirely sure. Lo que dice no es del todo verdad. What he says isn't entirely true.
¿Estás completamente de acuerdo con todo lo que ha dicho él? Do you agree entirely with everything he said? Equally. Igual de, igualmente o por igual. Todos los hijos de Mark son igual de inteligentes. All Mark's children are equally intelligent. Los dos están igual de interesados. They're both equally interested. Ambos candidatos son igual de competentes. Both candidates are equally competent. Extremely. Extremadamente. Cristina es una maquilladora extremadamente talentosa. Christina is an extremely talented makeup artist. Fue extremadamente difícil encontrar a John. It was extremely difficult to get hold of John. Mi abuela estaba extremadamente contenta de vernos a todos. My granny was extremely delighted to see all of us. Bastante. Respondió a mi correo electrónico. Fairly. Bastante. Respondió a mi correo electrónico con bastante rapidez. She replied to my email fairly quickly. Estoy bastante segura de que ella está de viaje de negocios esta semana. I'm fairly sure she's away on business this week. La maleta de Teresa pesaba bastante. Teresa's suitcase was fairly heavy. Fully. Completamente. Ella estaba completamente convencida de que él era el ladrón. She was fully convinced that he was the robber. Los participantes eran completamente conscientes del peligro. The participants were fully aware of the danger. Estaba durmiendo en su cama completamente vestida. She was sleeping in her bed, fully dressed. Greatly. Muy o mucho. Su ayuda fue muy valorada. His help was greatly appreciated. Los costes varían mucho. Costs vary greatly. Nos beneficiaremos mucho del trato. We'll benefit greatly from the deal. Hardly. Apenas. Apenas conozco a mis vecinos. I hardly know my neighbours. Ha perdido tanto peso que apenas la reconozco. She's lost so much weight that I can hardly recognize her. Su discurso apenas tenía sentido. His speech hardly made any sense. Highly. Muy, sumamente. Es un periodista muy respetado. He's a highly respected journalist. Su última película, de ella, fue muy bien recibida. Her last movie was highly praised. Es muy probable que él no vaya a venir. It's highly probable that he's not coming. Horribly. Horriblemente, terriblemente. Las cosas salieron terriblemente mal. Things went horribly wrong. Ella estaba terriblemente equivocada. She was horribly mistaken. Cuando Samuel llegó a casa, estaba terriblemente borracho. When Samuel got home, he was horribly drunk. Inmensamente. Me sentí Immensely. inmensamente. Me sentí inmensamente aliviado cuando escuché su llamada.
I was immensely relieved when I heard her call. Lara estaba inmensamente complacida con la reacción del público. Lara was immensely pleased with the response from the public. Se notaba que estaba inmensamente agradecido. You could tell he was immensely grateful. Incredibly. Increíblemente. Mi vecino está Incredibly. increíblemente. Mi vecino está increíblemente orgulloso de su jardín. My neighbour is incredibly proud of his garden. Su pelo estaba increíblemente suave. Her hair was incredibly soft. La familia de la novia de Mark es increíblemente rica. Mark's girlfriend's family is incredibly wealthy. Terriblemente, locamente, Insanely. terriblemente, locamente, increíblemente. Vaya, la idea es increíblemente sencilla. Goodness, the idea is insanely simple. Rob ha vuelto a estar increíblemente celoso de su hermano. Rob has become insanely jealous of his brother. Esta canción va a llegar a ser increíblemente popular. This song is going to become insanely popular. Or the least. El menos, Least or the least. el menos, la menos. De todas sus novelas, esa es la menos interesante. Out of all his novels, that one is the least interesting. ¿Por qué ese disco en concreto es el menos popular? Why is that particular album the least popular? Ella es la que menos posibilidades tiene de triunfar de todos. Out of all of them, she's the least likely to succeed. Less. Menos. Su teléfono es menos caro que el mío. His phone is less expensive than mine. Tienes que ser un poco menos formal. You have to be a little less formal. Estoy menos cansada que ayer. I'm less tired than I was yesterday. Nearly. Casi. Ya estamos casi listos. We're nearly ready now. El teatro estaba casi vacío. The theatre was nearly empty. Sus exámenes finales eran casi idénticos. Their final papers were nearly identical. Painfully. Extremadamente en sentido negativo. La señora mayor estaba extremadamente delgada. The old lady was painfully thin. Hoy mi ordenador funciona lentísimo. My computer is running painfully slowly today. La clase de química fue extremadamente aburrida. My chemistry class was painfully boring. Perfectamente. Me parece perfectamente. Perfectly. Perfectamente. Me parece perfectamente bien. It's perfectly fine with me. Me siento perfectamente a salvo aquí. I feel perfectly safe here. Sabía perfectamente lo que ella iba a decir. I knew perfectly well what she was going to say. Prácticamente. Casi. Cuando llegamos, Practically. prácticamente. Casi. Cuando llegamos, la comida y la bebida prácticamente se habían acabado.
The food and drinks had practically gone by the time we got there. Aquí llueve casi cada día. It rains practically every day here. Aquellos días están prácticamente olvidados. All those days are practically forgotten now. Bastante, Pretty. bastante. Estaba bastante satisfecho con el resultado. I was pretty pleased with the result. Sara estaba bastante enfadada cuando se fue. Sarah was pretty angry when she left. El discurso del presidente sonó bastante convincente. The president's speech sounded pretty convincing. Puramente. Lo que pasó fue Purely. puramente. Lo que pasó fue una pura casualidad. What happened was purely accidental. La descripción es puramente técnica. The description is purely technical. Este material es puramente didáctico. This material is purely didactic. Quite. Bastante. Estaba bastante segura de ello. She was quite positive about it. Es muy importante que llegues allí a tiempo. It's quite important that you get there on time. Su discurso fue bastante conmovedor. Her speech was quite moving. Rather. Bastante, más bien. Era una película más bien larga. It was rather a long film. Me hizo una pregunta bastante tonta. She asked me a rather silly question. Mis vecinos son bastante majos. My neighbours are rather nice. Muy, mucho, de verdad o realmente. Really. Muy, mucho, de verdad o realmente. Tu cara me suena mucho. Your face looks really familiar. La comida fue muy agradable. The meal was really enjoyable. Su comportamiento fue muy grosero. His behaviour was really nasty. Reasonably. Bastante, razonablemente. Su descripción fue bastante exacta. Her description was reasonably accurate. La entrevista fue bastante bien. The interview went reasonably well. Creo que ella está razonablemente contenta con ello. I think she's reasonably happy about it. Absurda, Ridiculously. absurdamente, ridículamente. Expresa un alto grado. Tus tacones son ridículamente altos. Your heels are ridiculously high. El test de química fue absurdamente fácil. The chemistry test was ridiculously easy. Su piso fue ridículamente barato. Her flat was ridiculously cheap. Roughly. Aproximadamente, más o menos. Tienen aproximadamente la misma edad. They're roughly the same age. Hace aproximadamente 3 grados. It's roughly 3 degrees. Mi marido es más o menos igual de alto que yo. My husband is roughly the same height as me. Apenas, casi no. Scarcely. Apenas, casi no. Scarcely. Apenas,
Casi no. Apenas podía aguantar el olor de su perfume. I could scarcely bear the smell of her perfume. Los niños apenas podían creer lo que veían. The kids could scarcely believe their eyes. Casi no me sorprende que le despidieran. It's scarcely surprising that he was fired. Simplemente, Simply, simplemente o sencillamente expresa un alto grado. Esa paella está simplemente deliciosa. that paella is simply delicious. El espectáculo fue simplemente maravilloso. The show was simply marvelous. Los cuadros de Chagall son sencillamente los mejores. Chagall's paintings are simply the best. Estrictamente, exclusivamente, Strictly, estrictamente, exclusivamente. Está estrictamente prohibido fumar aquí. it's strictly forbidden to smoke here. Esto es entre tú y yo exclusivamente. This is strictly between you and me. Este armario es exclusivamente para la comida enlatada. This cupboard is strictly for canned food. So, Tanto. Su voz era tan reconfortante que casi me dormí. his voice was so comforting that I almost fell asleep. El examen fue tan difícil que solo el 10% aprobó. The exam was so difficult that only 10% passed. ¿Por qué eres tan malo conmigo? Why are you so mean to me? Somewhat. Algo, un tanto, un poco. Parecía algo ofendido. He looked somewhat offended. El color de los ojos de Jacob es un tanto extraño. Jacob's eyes are a somewhat unusual colour. El profesor tenía la voz un poco ronca. The teacher's voice was somewhat hoarse. Con firmeza, firmemente. Strongly, Con firmeza, firmemente, encarecidamente. Expresa un alto grado. Te recomiendo encarecidamente que inviertas en esta empresa. I strongly recommend that you invest in this venture. El padre de Jacqueline se oponía firmemente a que se fuera al extranjero. Jacqueline's dad was strongly opposed to her moving abroad. El oponente defendía su punto de vista con firmeza. The opponent strongly defended his point of view. Terribly, Terriblemente. Expresa un alto grado. Lo lamento terriblemente. I'm terribly sorry. Craig tiene un miedo terrible a las alturas. Craig is terribly scared of heights. No puedo hablar ahora, llego tardísimo. I can't talk now, I'm terribly late. 2. Demasiado. No te emociones demasiado. Don't get too excited about that. En mi opinión, Sam está demasiado seguro de sí mismo. Sam is too self-confident in my opinion. Estoy demasiado llena para comer nada más. I'm too full to eat anything else. Totally. Totalmente, completamente.
Eso fue totalmente culpa tuya. That was totally your fault. Ahora Claire es una persona totalmente diferente. Claire is a totally different person now. El domingo estaba totalmente exhausto. I was totally exhausted on Sunday. Truly. Realmente, verdaderamente. Expresa un alto grado. Realmente es la mejor actriz que conozco. She's truly the best actress I know. La obra fue realmente maravillosa. The play was truly wonderful. Tu ensayo es verdaderamente excepcional. Your essay is truly exceptional. Excepcionalmente, sorprendentemente, inusualmente. Hace un frío sorprendente este invierno. The weather is unusually cold this winter. Los niños estaban sorprendentemente tranquilos anoche. The kids were unusually quiet last night. El bar está sorprendentemente vacío esta tarde. The bar is unusually empty this evening. Totalmente, completamente. Su comportamiento... Utterly. Utterly. Totalmente, completamente. Su comportamiento me pareció completamente ofensivo y bochornoso. I found his behaviour utterly shocking and embarrassing. El parapente fue una experiencia completamente terrorífica. Paragliding was an utterly terrifying experience. No funcionará nunca. Estás totalmente loco. It'll never work. You're utterly mad. Muy, Very. muy. Estoy muy decepcionada contigo. I'm very disappointed in you. Mi jefe es muy exigente. My boss is very demanding. Este país es muy rico en recursos naturales. This country is very rich in natural resources. Virtually. Prácticamente. Entrar en esa universidad es prácticamente imposible. Getting into that university is virtually impossible. Le sienta mal prácticamente todo. Es así de sensible. Virtually anything upsets her. She's that sensitive. No os preocupéis, ya prácticamente hemos llegado. Don't worry, we're virtually there now. Vitally. Sumamente, de forma vital. Expresa un alto grado. Es de suma importancia que llegues allí a tiempo. It's vitally important that you be there on time. Necesitamos nuevas ideas y sangre joven como agua de mayo. New ideas and new blood are vitally needed around here. Era sumamente necesario que donase más gente. It was vitally necessary that more people donate.